Il nous reste à voir deux attributs sur les tableaux qui sont assez intéressants de connaître. Ce sont des attributs pour fusionner des cellules ensemble. Donc je vous ai préparé deux tableaux différents puisqu'on va vouloir faire deux choses complètement différentes. Donc le premier tableau, j'ai repris les attributs que nous avons mis, width, border, cell spacing, cell padding, et une légende, des lignes de tableau avec des TH pour le premier, la matière, les notes, le coefficient et le total, et une deuxième ligne de tableau pour les maths, une troisième, le français, la physique, l'anglais, et une ligne totale et moyenne. Donc j'ai rajouté également le scope row et le scope col pour chacun des TH pour ces tableaux. Là, ce qui nous intéresse vraiment, c'est de pouvoir fusionner en fait ces deux cellules, par exemple totale et la cellule qui est vide ici à côté, de pouvoir les fusionner ensemble. Et pareil pour la moyenne, on va vouloir fusionner ces trois cellules ensemble. Pour ça, vous avez deux attributs qui est colspan et rowspan. Donc ici, nous voulons fusionner total et nous allons utiliser donc l'attribut colspan. On veut en fusionner deux. Regardez ce qui se passe si j'enregistre et que je ne fais rien d'autre. On a effectivement total qui a pris la largeur de deux cellules, très bien, mais il nous reste toujours notre cellule vide. Donc n'oubliez pas de supprimer la cellule qui est en trop, et voilà, nous nous retrouvons donc bien avec total qui prend la largeur de deux cellules, et le coefficient total et le total des notes. On va effectuer la même manipulation pour les moyennes, et là, nous voulons le faire sur trois cellules. Donc, nous retirons les deux cellules suivantes et nous voyons bien que moyenne a pris la valeur des trois cellules. Pour le deuxième tableau, nous voulons faire quelque chose d'un petit peu différent. Nous souhaitons que Jean Durand fusionne avec ici les cellules de chaque ligne, ce qui est complément différent. Donc à l'inverse, nous avons l'attribut rowspan. Rowspan, donc ici sur Jean Durand, nous allons chercher donc Jean Durand dans notre tableau, très bien, et nous voulons qu'il prenne la valeur de 6 lignes du tableau. Voilà. Ici, si on rentre notre rowspan 6, vous voyez bien que ça fusionne parfaitement bien. Mais nous nous apercevons que nous avons un décalage ici sur le côté des autres cellules qui étaient là en dessous de Jean Durand. Donc il va falloir les effacer dans chacune des lignes suivantes. Ici, je vais les sélectionner en faisant une sélection multiple sur Macintosh. C'est avec la touche commande. Et je les efface. Voilà. Et là, nous retrouvons avec les cellules en trop qui étaient présentes, qui sont donc supprimées. Nous pouvons donc faire la même chose exactement sur la deuxième ligne de l'élève. Donc rowspan 6 et effacer de ce fait les lignes TH que nous avions laissées vides sur ce tableau. Et voilà, nous avons donc une fusion de lignes sur les deux parties de notre tableau. Donc voilà, si vous avez besoin de faire ce genre de fusion, n'oubliez pas que l'attribut rowspan et colspan existe.